ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwathambalala kũkonĩa ũneeni wake wa oyu mĩtũkĩ wa kwĩkũmbĩlana na atongoi ala meũkwata mbau ũtongoi wa President William Ruto, ayasya totaĩlĩte kwoswa na ta wa kũete kĩmena. Gachagua nĩwasya ũneeni wa kũua nyoka na mayai wolotete kũelesya kana mũndũ w'onthe ũnũũkwata Ruto mbau na ũtongoi wake akavetwa ũsakũaninĩ wũkĩte kwĩsĩla ũkũni wa kula. Aneena yĩla ĩvikĩte Ruiru kĩlĩonĩ mbunge kya Buuri kauntinĩ ya Meru mũthenyanĩ wake wa katatũ na wa mũthya wa ndambũka yake Meru, aikũlya nzama ya NCIC ndĩkose ũneeni wake ta wa kũlua kĩmena. Charles Kĩtavi na maũvoo. Mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatetea ũneeni wake wa mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũla yu ũendee kũkunĩkĩlwa nĩ nzama ya wĩw'anĩthya na ũmwe vaa Kenya, kũmanyĩka kana nũtonya kwĩthĩwa na kũingĩanĩsya kana hate speech. Gachagua easya ũneeni wake wa kũũa nzoka na matumbĩ mayo nĩ ũneeni wa nthimo wa kwasya kana akũni ma kula kwĩsĩla ũsakũaninĩ makavetanga kĩvĩlanĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto na ateti ala me mũlengonĩ wake. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati waulize sisi, ati watuulize sisi, ati kwa nini tunasema hivyo. Sisi tuseme hatuna hate speech. Sisi tunatumia figurative language kwa sababu sisi ni wanafunzi wa literature. Kumuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. So NCIC, kama mnataka explanation, mniandikie barua, nitajibu nyinyi. Aineenea kũũya sokonĩ wa Ruiri, kauntinĩ ya Meru, Gachagua easya nĩwakanisye mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki kana akavathũlwa nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto, ayasya yu Kindiki nĩwambĩĩe kũvathũlwa na kũvũthw'a. Nikamwambia Kindiki, wewe unatumiwa kunipiga mimi. Huyu Kasongo akimalizana na wewe, atakuhangaisha vile alinihangaisha. Sasa huyu Kindiki amehangaishwa, wanamtusi, wanamkosea heshima, lakini sisi hatujali kwa sababu nilimuonya. I told Professor Kindiki, "Don't dance on the grave of your brother, because siku moja pia utapata shida." Sasa huyu Kindiki amepangiwa. Hii watu ya ODM wanamtukana asubuhi na mapema. Ati huyu Junet anatangaza ati wako na deputy president mwingine, na Kindiki ako kwa kiti. Na Ruto hawezi ongea. Huyu Junet akiongea, ametumwa na Ruto. So wewe Professor Kindiki ujue, ile mtu anapangia wewe si mwingine ni Kasongo. And I told you my younger brother, siku alikutumia kunihangaisha mimi, alikutumia kunichokora na kunipangia njama. Nikakwambia akimalizana na mimi, atakula wewe next. Huyu Ruto hakuna mtu ya mlima atawacha hata moja. Atameza nyinyi yote. Hata nyinyi akina Rindikire, Kasongo atakuja kumeza nyinyi. Huyu mtu hataki mtu ya mlima. Kazi yake ni kutumia watu kama tissue paper. Kwa hivyo Kindiki, ile unapata ni ugonjwa wa kujitafutia. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana nũkũendeea kũtetea mbaĩ ya Kĩĩmanĩ, o na ketha kĩu nĩkĩũtuma anyamaw'a. Wewe Kasongo, umetubeba ufala watu ya mlima. Umetuhangaisha. Umetuhangaisha. Na mimi nasema, sitakubali mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima. Mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuhangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote ahangaishe jamii yetu. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi.